Let us give the infidel dogs of the West a sight the likes of which no son of Europe has ever seen. We shoot to kill. Amron? French soldiers heading for our wall! Thank you.
Yeah.
your ship sighted! Thank you.
Hassan. Now. Lord Saladin, the Shah of Persia is sending reinforcements by transport. Genoese warship sighted! Hassan. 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 H
Thank you.
Amron. Hujum! Genoese warship sighted! صحيح بنى